Molweni namkelekile nonke kwezi Chisabe Entertainment guys, ndifuna sike sidingide episode 18 of Uthando Nesithembu. Ininzi ke into ibisenzeka phayana omangwabe bemkhalisa ke uTata uMosamsele oyini guys ikhehle lidala kangaka nelikhalisi anesenalo nozwelo tana mangwabe. Anyways, le video lena guys ndifuna ifocus ke ku relationship kaTata uMosamsele uSinemsele as well as ke usisi wakhe uTata uMosamsele, the one and only sister ke anayo igama lakhe ke nguNompumelelo Mseleku. The real OGs if ukudala waqala ukubukela Uthando Nesithembu uzoyazi into ba uNompumelelo kakudala simbona from season 1 up until season 6 guys, if I'm not mistaken. I'm not sure because pictures zika Makhumalo the time ke bembesa beno Tata uMosamsele wayekhona uNompumelelo, so andazi ba split uTata uMosamsele ebethetha ngaso senzeke nini, but from pictures ke esinazo it does seem as though it's something that is quite recent. Okay, so ke uTata uMosamsele ebehleli phansi ke nomafungwashe wakhe uSinemsele emcela into kokubana remember sihamba ke siyolobola uMakhwela. Yay, amanye amantombazana guys, they are really lucky. 50 cows for ilobola ke sana. So uyamchazela ke uTata uMosamsele kuba nawe sine uyazi ba ungumafungwashe wami. Unfortunately bengabe at this point ngicela bani, ndicela uNompumelelo who was my one and only sister, but uyalwazi udaba ukuthi utheke uTata uMosamsele esathi uyazama ukuchaza wathi nje usine ngiyalazi udaba, you don't even have to explain. So then abona ku TikTok some people were applauding her about wow, usine is really matured this season, akafunanga nokuthi ubaba wakhe achaze reason as to why ethatha yena as opposed to ba athathe usisi wakhe ke ekunguNompumelelo. Now fortunately for us sithanda indaba uye waya ku diary session uTata uMosamsele wafike watsho into ba the reason as to why uNompumelelo singamboni is because wahamba waya ezangomeni izangoma zamxelela into kokubana the reason as to why impilo yakho imile, the reason as to why you are not successful is because of ke bani, Tata uMosamsele. uTata uMosamsele guys zininzi, I can say zininzi izinto that probably contributed to ukugula kwakhe. Imagine you have 4 wives, as 4 wives zikuphathisa ngenhloko, and then now you have usisi wakho ubumthanda. I mean uTata uMosamsele when he started working he used to take care of uNompumelelo, amse esikolweni, even took care of umntana kaNompumelelo esasesimbona anzamkhumbula igama lakhe but engathi wayehlala kwaMacele umntana kaNompumelelo. So imagine the bond ebebenayo. So londo leyo it might have also contributed to stress esikatata uMosamsele ke ade abethwe ade ke uba bethwa stroke guys. So yeah guys, your thoughts ndiyacela mas engage and ndizonibona on the next one. Bye.